Witam was, widzowie. Zadając pytania, dlaczego leżę na ziemi, odpowiadam, nie wiem. Dla bardziej wnikliwych, bo nie siedzę. Nie będziemy dzisiaj poruszać tematów zgonu. Ile pomidorów musiało umrzeć, aby on mógł powstać. Nie będziemy też mówić o seksie. Nie będę też ludziom mówił, jak sobie mają dawać, prawda, radę w tramwajach, w autobusach. Nie będę nikomu mówił, żeby się miał wysadzić. Naprawdę, nie będę. Jest późna godzina, już dość. Czasami ludzie mają po prostu ochotę położyć się na podłodze i pomówić do czegokolwiek. Niektórzy mówią sami do siebie. Ale ja nie jestem jeszcze na tym stopniu, sam do siebie nie mówię. Skłamałem, zdarza mi się często. Ja przeważnie mówię do siebie po angielsku, to ma jakąś koncepcję taką edukacyjną przynajmniej. Dwóch widzów dzisiaj ubyło. I przybyło 25. Ale jak tych dwóch ubyło, chciałem kończyć działalność. Mówię, poradzicie sobie beze mnie. A może zmienimy troszeczkę koncepcję? Na przykład, czekajcie. Co powiecie na to? Ciekawie? Zajebiście. Dalej piszecie, że zażywam jakieś dziadostwa. Koszulko. Ja nic nie walę. Niestety wszystkim paniom, które chciały mój numer telefonu, z przykrością muszę powiedzieć, nie dam, bo go nie znam na pamięć i nie chce mi się go odczytywać z telefonu, bo jest daleko. Leży jakieś 2 metry ode mnie. To jest za daleko. Nie ma szans, panie. Przykro mi. Nie mogę tego kanału zamienić w kanał o robieniu z siebie idioty, bo to jest kanał o grach. Naprawdę, to jest kanał o grach. Są gry, ludzie... Fajnie mi włosy falują. Kanał o grach, naprawdę. Ale brety będą. Będzie ich więcej. Coraz lepsze. Albo gorsze. To już jak kto woli. Kurwa z tą koszulką. Dobra, dobranoc. Mikołaj się sprzedał.